Йышӑну кампанийӗн хӗрӳ тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Кӑҫал аслӑ шкулсенче тӳлевсӗр вырӑн нумайрах. Ҫавӑнпа та абитуриентсем документсемпе тӳрех темиҫе ҫӗре ҫитеҫҫӗ. Ҫамрӑксем ытларах мӗнле професси суйлаҫҫӗ, кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Красноармейски районӗнчен килнӗ Эдуард Григорьев тӳлевсӗр вӗренме кӗме харӑсах Шупашкарти икӗ аслӑ шкула заявлени панӑ. Чӑваш патшалӑх университетне виҫӗ направленипе патӑм. Сельхозакадемине вара икӗ направленипе: экономика тата агроинженери. Чӑваш патшалӑх университетӗнче радиоэлектроника, строительство тата электроника и наноэлектроника. Кӑҫал тӳлевсӗр вырӑнсен шучӗ пин ҫурӑ ытларах, ҫавӑнпа бюджет шучӗпе вӗренме кӗресси те ҫӑмӑлланнӑ. Апла пулин те конкуренци ҫав-ҫавах пысӑк. Чӑваш патшалӑх университетӗнче, сӑмахран, пӗр вырӑна ҫичӗ, педагогика университетӗнче ултӑ, ял хуҫалӑх академийӗнче тӑватӑ ҫын. Академие вӗренме кӗрес текенсем ытларах экономика, менеджмент енӗсене суйлаҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑнта – инженери. Экономика факультетне илсессӗн пӗр вырӑна, вот, например, направление менеджментпа вӑн бюджет вырӑна икҫӗр пилӗк заявлени панӑ. Вун пилӗк бюджет вырӑна 280 заявлени панӑ. Ҫавӑнпа та конкурсӗ питӗ пысӑк ҫак направленисене. Ыттисене пӑртак сахалрах конкурсӗсем. Чӑваш патшалӑх университетӗнче кӑҫал стоматологи сиплев ӗҫӗ, педиатри енӗпе тӳлевсӗр вырӑнсем ытларах. Чылай аслӑ шкулта тӗллевлӗ вӗренесси аталанса пырать. Кун пек чухне студентшӑн ӑна малашне ӗҫе илме хатӗр предприяти тӳлет. Ҫавӑн пекех хӑш-пӗр аслӑ шкулта уйрӑмах пултаруллӑ ачасене паллӑсем хушса параҫҫӗ. Спортпа питӗ туслӑ пулсассӑн «Золотой знак ГТО» теҫҫӗ. Ҫав знака илнӗ пулсассӑн вӗсене пӗр балл хушса параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех питӗ тӑрӑшуллӑ ачасене волонтерская деятельность теҫҫӗ. Уншӑн тоже хушса параҫҫӗ пӗршер балл. Академине агрокласне кам пӗтернӗ, ҫав шкул ачисем вӗсем тата ҫичӗ балл хушса хӑйсен балӗсене ӳстереҫҫӗ. Тата каждый вырсарни кун программа вӑл курсы выходного дня ятлӑ. Кам ҫак шкула ҫӳренӗ, вӗсене тоже ҫичӗ балл хушса параҫҫӗ. Вӗренме кӗрес текенсенчен документсене утӑ уйӑхӗн ҫирӗм улттӑмӗшӗччен йышӑнӗҫ. Хальлӗхе республикӑри аслӑ шкулсене абитуриентсем 15 пин ытла заявлени панӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Оксана Замятина, Виктор Степанов.